Carai samideanoi, ni attendis tiun ci gloran momenton, ecte 1887, ecte ciam nia cara maestro, Ludovico Laser Zamenhof, publicigis la unuan libron de nia cara internazia lingvo, Esperanto. Multae samideanoi, cun batalantoi, pazai, cae militemai, cun ordigis por atingi tiun ci gloran momenton en la homa historio, Iam ciui homoi, ne poloi cun Franzoi, ne germanoi cun hispanoi e catalunoi, sed homoi cun homoi estu cune, cae sub la verda standardo, parolu en la unusola, internazia, homa, paca, cara lingvo nia, cae finfine, post centoi cae decoi da iaroi, ni alvenis. Hodiau, carai samideanoi, ni festas la finan venkon sur tiu ci fina benko. Esperanto estas la internacia lingvo de la mondo! Yes! Finfine ni atingis nian celon! Gloru al Zamenhof! Gloru estu al Zamenhof! Ĉi tie ni havas matenmanĝon? Ĉi tie ni havas tagmanĝon? Kai Fajra. Saluta. Estas la kvina tago de vojaĝ konkurso. Hodiaŭ la partoprenantoj devas vojaĝi suden por atingi Lionon. La defio estas fari tion petveturante. Do jen la manĝaĵo kiun preparis Carlos, ĉu vi ŝatas ĝin? Yes, ege bona. Sed mi trovis unu hararo. Mi pensas Carlos havas ian malbonan planon. Och, eble mortigi nin. Klaĉon, ni volas, diru pli. Saluton, vidu, ĉio estas vegetabloj, alia frukto, vegetablo. Mi amagis humuson. Post la matenmanĝo, ili preparigas por ekiri kaj petveturi. La poentoj estos dividitaj laŭ la ordo de la alveno. Kaj ekde nun, fareblas la novajn defietojn proponitajn de la teamoj. Bonan matenon. Ni mangis jam kaj pretigas nin por veturi al la sudo. Hodiaŭ ni devas petveturi. Ni vidu kiel tio estas. Se veri scias kion vi faris la pasintan someron kaj silente juĝas vin. Lino trovis tut hazardan litovan flagon. Litova flago estas ĉio. Tamen, la liaj priduvas la tuthazardecon de la foto. Aŭ ŝi ne filmas Emerson, pripensante kiu la fek okazis kun la malnova Zelando. Rozkolora teamo en roza dormĉambro. Saluton, ni ekpreparas nin por foriri. Ni ne ankoraŭ scias, se ni uzas la publikan transporton. Ne, sed mi pensas, ke povas esti bona ideo por foriri de tiu ĉi loko, kio eĉ ne estas Diĵono. Kaj nia nova strategio estas sekvi la violaj kateidoj, ĉar ili ŝajne scias, kien ili iras, verŝajne al la bushaltejo. Do ni simple sekvu ilin. Buona mattinon, odio estes la petvetura tago. Ni ancora estes en Dijon, au en iu merda apoturbo de gi. Facte ni ancora ne vinis multe da Dijon men. Cai nun ni attendas buson, kiu prenos ningis tauga loco por provi ec petveturi. En loco tre proxime de la Juno Largastello, fairemo estes la unua teamo kiu levigas dic fingroin alla auto. Petveturado, comencidges. La kvina tago de vojaĝ konkurso. Ni estas nun en la pugo de la mondo. Ne tio multe kiel en verŝajn. Weiskirchen. Sed tamen ni estas en nordo de Dijon kaj ni devas iri suden al Lyon. Ni devas vojaĝi almenaŭ du horojn tra Dijon por atingi la plej bonan petveturlokon laŭ mapo. Jam estas sufiĉe varma. Compare ol Germanio, kai sen pluve, do almeno tio estes pli bona, ĉu ne? Ni ne plu sekvas la violoj. Ni estas ie. Ĉu la vojo? Oh,
Tio ĉi estas la veturilo de Emerson kaj Fajro. Eble ni povas iri anstataŭ anstataŭ ili? Emerson, Fairo kaj Benedicto sukcesis petveturi post 20 minutojn de atendado. 70, yeah, 70 people combined in pairs, and we have 10 days to travel to Europe with Interrail, half hitchhiking. Okay. So, yeah, that's the cool thing. And we have tasks to perform in each European city. Kaj ni estas ĉi tie kun Laura ŝi petveturigas nin. Ni bezonas preni amiko de Laura. Kio? Amiko de Laura. Oh, Laura iras al Lia. Por la amico? I said, like, you have to pick up a friend. Yeah. I think you understand. Yeah, you understand. I think she would be very surprised to see you in my car. Jaime montras kiom multe li aprezas Kato kaj Adam. Tie estas Jordi kaj Jaime, kaj kio okazis, kion li faris? Ni havas ion novaĵon. Li krokodilas la tutan tempon. Do, ili devas perdi minimume 10 minutojn. Ili eĉ ne havas kvin. Yes. Do, minus kvin nun. Yes. Yes. Krokodiloj. Ŝajnas iom stranga, sed mi esperas, ke ni havos sama ŝanco ol Fairo kaj Emerson, sed ni jam estas profeciaj petveturantoj. Post la kvin peturadoj hieraŭ estas multe da veturiloj, eble ni sukcesos. Mi estas ĉe bushaltejo. Kaj la buso venas en 10 minutoj aŭ malpli. Provas petveturi ĝis la centro. Iel ne funkcias. Ah. Bonjour. Aime bien? Ouais. Bah, Mikola qui était plutôt fan de... Benedicto. It's okay for you? Yes, that's okay. Great. It's okay. Great. Thank you. Taking me. Yes. Oh. Je ne parle pas français. Je ne parle pas français. Anglais, toi? Oh, bah, je me démerde, on va dire, mais je reprends des cours à partir de septembre. Ah, c'est vrai? Trop bien. Ouais. Il faudrait que je fasse, là, tu vois. La sorcha sorto estis prenitai kai sukcese alvenis al la sudo de Liono. La violaj kateidoj decidis uzi publikan transporton por atingi pli taŭgan lokon por petveturi. La bueluloj provas sian ŝancon en la sama loko kie fajremo, kaj la sorĉa sorto jam sukcesis antaŭe. Unua sukcesa petveturado de hodiaŭ. Unu homo veturigis nin de nordo de Dijon al sudo, al aŭtoŝoseo, kiu iras rekte al Lyon. Eble nun ni estos pli sukcesaj. Ankaŭ en la sudo la birknaboj pretas por petveturi. Saluton, ni estas nun ĉi tie en la suda sudorienta urborando de Dijon. La kolego ĉi tie jam preparas la ŝildon, kiun ni montros al la aŭtoj. Ja. Do vi vidos nin baldaŭ starante ĉi tie, atendante eble minutojn, eble horojn, eble tagon. Do jen, ni vidos. L'esperanto, c'est langue. Ouais, c'est ça, c'est le la langue universelle, l'espéranto. Non, ça a rien à voir. La langue universelle, oui, universal language. Oui, oui, ça, mi parolas mal rapide, vi povas compreni kio mi parolas. Mi. C'est d'accord, j'ai pas tout compris. Yes, yes, bah, yes. Tu parles. En fait, quand elle parle, là, tu comprends les paroles qu'elle dit, quoi, en fait. Ouais, à peu près. Approximativement. Ok, c'est vraiment sérieux. Et vous êtes d'où? Where do you come from? Ouais, merci. Et? Ah! Saluton! Ni estas ie en la centro, sed ne aspektas kiel la centro. Kaj ne vidas, ĉu vere estas koltoj? Ŝajnas, ke estas pitpilka temo. Ni havas tian tukon. Ah, jes. Ĉu ni interŝanĝu ion? Dua sukcesa petveturado kaj por la ruĝa teamo kaj por la sorĉa sorto, kiu nun marŝas ĝis la piaĝejo. Por ĝeni la homoj, kiu atendas por pagi. Ni iras ĝeni ilin kun belaj ridetoj kaj malesperaj ŝildoj. Daŭre en la kostelo kelkaj teamoj prenas sian tempon. Ĉi tie ni havas la alian teamon. Ĉi tie ni havas alian teamon, la plej bonan, kiun ni plej ŝatas. Normalaj homoj. Ah! Ĉu vere? Kiu estas la unua teamo? La beluloj? Ne, ili ankoraŭ estas en Dijono kaj la brako de Adi laciĝas. Ĉu ĝi doloras?
Mi povas teni la manon anstataŭ vi. Tamen ili ne perdas la esperon. Mia ŝtrumpeto ĉi tie. Wow! Mia ŝtrumpeto. Fek. Saluton, ni trovis la skoltoj en Francio kaj ni ankaŭ estas skolto. Do ni emete varbos ilin kaj ili diros kelke frazoj. Do saluton. Saluto. Ne forgesu la akuzativon. Mi estas Paul. Mi estas Esperanto. Mi estas Gaspar. Mi ŝatas Esperanton. Saluton. Mi estas Augustin. Mi ŝatas Esperanton. Mi ne povas kredi tion. La atendante petveturadon. La veturiloj malrapidiĝas, ĉar estas la peaĝo, do estas sufiĉe ĉil. Mi pensas, ke ni trovos. Ege bonŝance por la virknaboj. Post nur 3 minutoj stari apud la vojo kun la ŝildo, haltis ĉarma paro, kiu translokiĝas al Liono. Granda sukceso, konsiderante kiom malfacile estas petveturi por triopo da iĉoj. Espereble ĉio iros bone, ĉu ne? La organizantoj ŝategas la defietojn, kiujn ili mem kreis, kaj ne povis rezisti la tenton disdoni glacikubojn al arboj. Ja? Miako. Oh, kiom varma! Eble mi devo refreŝigi arbon! Tio estas arbo, laŭ vi? Ĝi estas sufiĉa arbo, jes. Sinjoro? Kun la bovo. Donu vin, esto. Jes. Tri. Estas freŝiga. Kvar. Kaj kvin. Kaj nun por Oŝrine, kiu ŝatas manĝi glaciaĵojn. Multe por Oŝrine. Saluto, mi estas en buso kaj mi volas iri al la centro en la urbo, ĉar mi devas iri al Liono. Kaj la buso foristo estis tre amika, ĉar li lasis min entri senpage. Do bone, Esperanto senpage denove. En centro ni prenos alian buson por iri al la sudo kaj tie demandi por petveturi. Mi esperas ke mi havos ŝancon. Bone, mi filmas fajro. Mi ĵus trovis hazardan estonan flagon. Pli malpli. Por mi tio estas tre estona kaj tre hazarda, do. Okay, bone. Fajremo alvenis unue kaj tial ili gajnas kvin pliajn poentojn. Tui poste, profitis la tempon por fari la defieton proponitan de Jojo construi homan turon. Okay. La sorcha sorto tranquille sidas kaj atendas ĉe la piaĝejo. Mi povus sidi tie dum unu horo. Sed tamen ni esperas, ke ni ne bezonos unu horon. Yes. La veluloj aldonis la literojn SVP, mallongigo de s'il vous plaît, al sia ŝildo. Ĉar bonaj manieroj gravas ankaŭ dum petveturado. Jojo petas veturigon, sed francoj ne ŝatas krokodilojn. Nenio volas. La violaj kateidoj instruis grupon de skoltoj kiel danci la bambon. La ruĝa teamo estas nun 10 kilometrojn for de la celo. Ja, apud la rivero de Liono. Kaj ni estis petveturigitaj ĝis la urbo, sed ne tuj apud nia loĝejo. Estas 10 kilometroj piede. Ni atingos la lokon kaj tiam eble ni provos fari pli da defietoj. Ni tuŝos la teron nun. La gajnontoj ŝajne ili ankoraŭ estas ĉe la hotelo. Kaj ni jam havas la teamon, kiu atingis la ejon. Kaj la teamo, kiu pigris kaj dormis. Do kaj fakte mi ĵus legis, ke la unua teamo jam alvenis Liono. Ne. Kion do fakte faru nun? Ĉu vi sekas? Ne. Jes, jes tio. Do ni ne gajnos, kaj ni estas la gajnontoj, do kion ni faru? Ni jam bona ideo, fakte. Jes, estas unu teamo, kiu jam estas en Liono. Estas ni, kiu estas mezvoje, kaj estas unu teamo, kiu ŝajne ankoraŭ ne eliris la hotelon.
Ili moraš dormi, no, ni vidiš čuj, ili moraš vesper manje. Fakte, ka to ka jadam, la, la teamo ki ju namičas kaj non toj, Estas čiel la lasta. Ebla gajnos iam. Plevaša in ne tom tivi či... Seson. Seson, do, sed. Ili džuas, espere. Nu, ili fakte trompis nin de nove. Tiu filmeto estes registrita antaŭe kaj ili fakte kunvojaĝis kun la veluloj. Kaj mi jam petveturas, kaj ili ankaŭ. Kaj la unua teamo de Emerson kaj Fajro ĵus alvenis Lionon. Kaj ni ĵus sendis tiun filmeton, kiam ni diras, ke la unua teamo alvenis Lionon, kaj ni estas en la gastejo, sed tiun filmeton ni fakte faris pli antaŭe. Do nun ni havas tiun avantaĝon, ĉar ĉiuj pensas, ke ni ankoraŭ estas en la gastejo. Kaj Carlos estis tiel furioza, ke li eĉ skribis: Adam kaj Katu, vi devas eliri la hotelo. Hotelo ne, Carlos, bonvolu, ne forgesu la akuzativon. Do ni ĵus ricevis alian mesaĝon, alian video mesaĝon de Adam, kaj fakte ili jam estas petveturante, do ili mensogas, kaj neniu daŭre restas en Diĵono laŭ nia scio. Do ĝis nun la petveturado estas sukcesa. Salut. Salut. Kio la bra? Ni estis post eble kiel kvin aŭ dek minuto de veturado kun tiuj ege bonkoraj uloj, kiuj kunprenis nin, haltis nin la polico. Kaj ŝajnas, ke tiu ĉi kamiono, en kiu ni kunveturas, estas pli malpli ekzakte 100 kilogramojn tro peza. Kaj pensu, kion oni povus forigi de tiu ĉi kamiono por fari ĝin laŭleĝa denove. Li rajtas daŭrigi, sed li devas pagi. Naudek Aaron. Kai li diris ke yes, ne en ordas, mi konportos vin. Kai mi simple pagas. Kai mi diris, ah yes, kompreneble, ni pagos la monon por vi. Kai li diris, ne zorgu, mi pagos. Wow. Tamen, ja ne havus alian opcion, ĉar se ni devus esti lasataj ĉi tie, ni estas nur en la mezo de nenio. Mezo de nenio inter policistoj. Kai do ni ne havus ian eblecon fari ion ajn tie. Ja, ni povas pagi la fekan kotizon kaj poste sendi fakturon al Carlos pri tio simple. De io malamos nin. Ni estis naŭ homoj kaj du esperantistoj. Nur du esperantistoj. Ça va pas, c'est pas Lyon. Donné jus captis la auto. Ni du captis kaj ili venis al mia auto kaj demandis ĉu estas du pli lokoj. Ĉu vi pensas ke ili sukcesos? Babilas nun. Pensas en eble daŭras por longe. Do ni vojaĝis kun iu ege ĉarma virino kaj kun Adam kaj Kato. Ili diris, ke ni bezonas mikrofonon, sed mi pensas, ke ne. Mi pensas, ke ege bone aŭdeblas, ĉu ne, Benji? Tute ne. Fek al vi. Nun unu ege dolĉa virino prenis nin ĝis la vojo de Lyon. Ni pensas, ni iros tien kaj stari tien kaj poste vidi, kio okazos. Ankaŭ estas kontraŭleĝa piediri en la aŭtostrado. Jes, ĉu ni povus uzi ĝin denove aŭ ĉi tie? Ah, ne, forse tu estas insektoj. Do, ni iras tie je la vojo, kie ni esperas, ke la aŭtoj haltu. Ni estas en la aŭtostradon, do ni ne povas transiri, sed ni devas, ĉar la vojo ĝis Lyon estas tien. Okay, estas tiuj policistoj tie, kaj ni vere ne volas, ke ili donu al ni iun punon. Se ili foriras nun, mi pensas, aŭ ne, ili simple kontrolas iun. La policisto ne mun punis ilin,
Kai fakte, gentile indikis la perfectan lokon por forfikigi. Kai en tiu loko, ili sukcesis kapti auton. Yes. Mi jam estas ĉi tien en la apudaĵo de Liono, kai post du horoj kai iom plu da vojaĝado pere de petveturado, ni jam sukcesis trafi nian celon, kiu estas esti ĉi tie. Kiel ni faris tion? Kiel ni sukcesis? Salite de la polico kaj la kamiono estis kiel 100 aŭ 200 kilogramojn tro peza, kio iomete povus kvazaŭ esti bona kialo por elĵeti nin. Sed la uloj estis ege bonkoraj kaj ili simple diris ne, kaj ili pagis iun etan punon, kaj ni eĉ ofertis al ili repagi tion, sed ili diris ne, ne zorgu, do estis kiel vau, niaj anĝeloj hodiaŭ. Nia petveturado estas ege sukcesa. La violaj kadeidoj estis tre rapide prenitaj en granda veturilo, en kiu fakte jam estis alia petveturanto. Kaj ankaŭ ni donacis ion al ri. La pluŝa ĝirafo trovis novan hejmon. Saluton, Fario. Saluton. Kie ni estas? Ni estas al Lyon. Yay! Jen la muzeo! La muzeo estas tro granda. Mi ne aperas en la filmeto. Ah, bone. Vi vidas, ĝi estas tro granda. Kaj jen kion ni trovis. Hazardan latvan flagon. Run. Tanto estas ege grandaj kaj mi ne havas ion por tranĉi ilin, do mi ne povas preni ĝin, sed ankaŭ ĉar mi ne havas longajn pantalonojn. Estas tiuj plantoj kiuj kiam vi tuŝas ilin, via korpo reagas. Mi ne memoras la nomon. Urtiko povas esti, ne? Jes, io tia. Do mi stultis, mi ne sukcesis kaj nun mi volas grati miajn krurojn. Kaj ni ne havas la floron. Ni trovis unu ege afabla virino. Saluton, mi esta Isabel. Saluton, Isabel. Saluton. Ci estas ege freneza kaj mi ŝatis ŝin, do Dankon. Ŝi fakte ankaŭ havas tri ulojn. Ŝi havas... Ŝi havas du filojn kaj unu filinon, kaj ili aĝas 22, 21 kaj 30, kaj ŝi diris, ke ili certe volos esperantiĝi. Ŝi donis ŝian Facebookon al ni, por ke ni sendu al ŝi pli multe da informoj pri Esperanto kaj KTP, do tion ni faros. Kaj nun ni atendas alian auton, ĉi tie en... kiel nomiĝas la urbo? La urbo mi ne scias, sed... Neniu scias, sed... Ni atendas auton por veni al Lyon. Yo. La beluloj kaj la gajnontoj staras en tre bona loko por petveturi, sed nun ili volas disiĝi, kaj por decidi kiu restos tie, ili ludas ŝtonon, papero kaj tondilo. Jes, pravas. Do nun ili havas tiun bonan lokon tie, sed fakte ni ankaŭ povas gajni. Do nun estas tiu konkurseto, ni estas la gajnontoj, do kiu gajnos, ni vidos. Do ŝajne Lino ĵus trovis hazardan, tuthazardan litovan flagon ĉe la bushaltejo. Ĉu vi povas montri ĝin? Tiam estas klare litova flago. Kiel estas via tagmanĝo, David? Bonega, do estis skrita kun multege da amo, do mi ne povas diri ion kontraŭ tio, sed jes, necesa post iom da perveturado. Aquí, cama, y habas. Do... Ĉu ni venos tien? Du te amoj atendas, du te amoj survojas, kaj kvar te amoj jam estas en Liono. Tri el ili nun devas esti pli rapidaj por atingi la muzeon kun fluejoj pli frue kaj gajni pli da poentoj. Nun en Liono estas tre varma. La petveturado
Tre sukcese, tiel bone kun Gabriel. Ŝi rakontis siajn aventurojn kun petveturistojn. Do iam ŝi eĉ havis ulon, kiu manĝis glavon en sia veturilo. Kaj li faris do prezentadon de lia artaĵo, sed en sia veturilo. Kaj sen diri al ŝi unue, de unu al alia momento ŝi vidis la ulon manĝi glavon. Do. Tutte stranga rotta, set ege amusa. Lyon ni voyages busse, poste ni voyages metroe, kai poste ni voyages trame. Ni estas en metro. Tramo bus. Ni atingis Lyon, ni en salon. Yes, ti estas la muzeo. Kaj nun, io devus esti Carlos, Shirne, Ugne, kaj Emerson. Koni sorĉas por ili kaj pleni kun la tagmanĝo. Yes. Atendanta, oh jen nia buso, ni kuru. Do, Adi, ni estas en la auto. Dis tio estas nia tria petvetura auto. Kaj tio estas rekte al Lyon. Do, ŝajnas ke estis bona decido disiĝi. Ni alvenas! Yay! Ĉu ni estas la tria? Ŝajne ili ĵus alvenis. Estis tio bona hejme kaj Jordi alvenis je la placo kie ni petveturis kiel 10 minutojn post ni kaj ili ankoraŭ estas tie. Bonvolu! Ni estas tre malfeliĉaj. Ĉar neniu volas preni nin, ĝi estas tre malfeliĉa. Bonvolo! Post kvin minutoj trovis ion, kiu kunportis nin. Estis tiom bonŝancega. Nekredebla. Absolute. Kaj vi gajnas tri aldonajn poentojn, ĉar vi vojaĝis kune. Jes. Mi vidas la triopo, estas la tria te amo. Ne! Fake! Jen la vivo. Regina. Tio estas nia hodiaŭa trikalo. La organizantojn kaj la triopon. Saluton! Do ŝajne ni havas la kvar temojn. Kion ni vidas? La triopo kaj Jento kaj Sof. Kiel mi diru nun? Kiel ne? Sed kiel mi diros, mi scias. Saluton, karaj. Saluton. Sed ni estis la duaj. Sed ni ricevas aldonajn pontojn por esti tio en ordas. Saluton, Kalaton. Ni alvenis. Ĉu vi povas kredi, ke ili veturis nin ĝis ĉi tie, ĝis la muzeo? Estas tute nekredeble. Ni pensis, ke ni devos preni la metron aŭ la buson, tramon. Tute nekredeble. Ni estas lacega. Jaime, estas lacega. It's Britney, bitch. Nun ni estas en Liono, finfine alvenis, kaj denove tuŝas la plankon. Ciui teamui succesis alveni Lyonen sen probleme. Ce la museo, post la tagmanjo, quelcai profitis la tempum por fari de fietoi. Ia mi ti regardo, ia mi profitis! Asanda! 200 el fontalo! Oh, wow! Mi trovis tut hazardan euron en tiu ci publica fontano. Mi estes riciulo. Post tiom da petveturado, compreneble, ili volo simple tranquilligi kai riposi. Io la fec? Oh! Au, eble estas bona momento por surgrimpi vi antemano. Estas interesa sperto. Ege interesa man jaro de sportumido, mi ŝatis. Saluton! Tio estas Franco. Kaj nun mi estas en la rivero. Ĉu vi vidas tio? Pluvas kaj nadas. Bageto. Estas bageto. Ĉu kolomboj volas? Ili alvenis al la gastejo, kie ili tranoktos.
Lino montris kiel fari la defieton orangina bubaccio. Ni tostas, la glaso de tuŝas kaj kiam tio okazas, ni ektrinkas. Gentel senkompate mortigis botelon da vino. Kio estas festo en la feka ĉambro? Kaj kio? Tio estas alto. Poste ili kune refreŝiĝis en la naĝejo. Jen la puentaro ĝis nun. La bierknaboj montras klaran superecon. Tamen ankoraŭ ĉio ajn povas okazi. Jojo kaj la gajnontoj... Nu, eble ne ĉio povas okazi. Tio estas ĉio ĝis nun. Memoru ŝati, komenti kaj kundividi la videon al ĉiuj viaj amikoj. Abonu la kanalon de Tejo Esperanto por pliaj videoj de Esperanto senlime. Manĝu vegetablojn, trinku akvon kaj ne forgesu la akuzativon. Verda venko, marŝas flate, marŝas, marŝas flate, marŝas ni al verda venk, ni venkos. Ĝis la venonta. Ni venkos. Ni venkos. Ni estas la gajnontoj, sed venkas ĉiuj. Ĉar en la fino, se vi ne venkas, se vi jam ne venkis, ne estas la fino.